TPF bodolin bisingtei mokam kamio kok sablai tolaiman jorawa at kacha samosita tanarobai chaprap sakha TPF ni adoro Mohanpur Assembly Constitution Bisho Klanya Birmohan Place Committee ni mokam kamio TPF ni adong omitat ni nukungo ye bodolin bisingtei khna program bagai kok sablai tolaiman jorawa at kacha samosita tanarobai chaprap sakha TPF ni adoro PF ni adong rokni bike atta tei TPF ni adong Amitabh ni nukhungni gedok sabai jakha pai thago naibatang hai shokpaikya oktuma thunaron bisinti PF ni adong rok chaprap jangmano abo bebangno tipra mothane phasingo yasi suri kok saka TPF ni adong rok Abu Rahna. Tini kaisa kok gahai tini se kaisa ngani je 20 tarik awak program sini kana joining program tongo boni bagi singti kisi tini sini sodor division ta guja kisa se kana bagi je program setting khanya bagi singti tini joto division leader song tei sing atui kok salaimani au jarawa phaye sing peaceful je kok sap khaitang laimani jarawa peaceful kok sap phaye phaimani jarawa tini tipra mothani gunda product kisurni je mafia gunda rok tai oro handle khaitongnai Runel tai Tiger Ranjit Borni Pifangbai tini TPF ni je oro leaders division je leaders meeting khema jora phaiye borok mane tamnai belewana mai saka hamla khaipekya bopre sapre khaikya tai sini leaders ni bike rok borok tokrupka sabai kanok na je media ti sare bike rok sabai klamakya baijar rok light rok jo tanki rok jodon borok jaman mani yago borok ni belai khatarna khatia tongo darok tongo ruwa rok tongo borok ma hikai nokni mani rok borok sabai kya ke belewana ma singja je jaga peaceful gathering tirba hani bagai tiba ha dokhan bagai tibe rok tau jara 8 bosor running tei soba khaitongo kebani ekin thangya o jaga tini tibra matharok belekai je jaga dofa dofan hamgrani bagai soba khaitongo tini tibra matharok belai nukjaka product kisuni tipang belai nukjaka tirba hawo bongni oxygen paikya borok strai sikya boni bagai tini borok TPF no tini salchaya tini puilaya borok khana ADC 16 tarik Disember theke TPF no borok yagrmani abon pore borok telemra manik bazar rakha pore mungya rakha tini hanya hai sodoro chengpiu ka je jaga division no tini vice president je elgaro sung bini nogo je meeting khaijamon jagao tini aroni tibra mothani gundia te mafia ronjini tifangbai tini tiger ronjini tifangbai tini sini borok ni je daga soba khai je sini borok ni bike no borok subakya sini borok no bukha belai o goton nang belai selango tamgai ang konyai sini borok omno nai noro inchugul phil khaji tamgai oba haingkai tirba hawo tongkusang phaiglak oba haingkai sini dofani bagai ko kaham ksarmo phaiglak bon bagai amo konyai tipra motha judi norok takbo mostan gunda saya kongkai sungbo badongnai nongni protidun no sung jobabna bagai boni bagai sungbo
boni bagi sungbo reading nai tabuk next time jodi no tabu bo om hai gothon jodi muthai angkai sungbo nongni bagi kora protibadon jawab bagi ready tongnai তিনি কয়টা গঠন আনখা যে নরক যে sung tini gothon angkai sara 10 tawa sara 10 sung jepro meeting khai tongfor borok mane sara yango mandai nini bujunagoni jo area yango borgathalni obise joto jani borok emna hai 80 haje 90 jona borok phaiei gari bai phai borok jebabe mane otorkito hamla khaibe kya belai selangma sija sing jodi jawab rakhari man haibon sung peaceful tabu sung boni yakti seko next time jodi obahai judin borok tabu boni rajani khibi angkai boni rajani yakai angkai sung boni jawab sung ready ngai boni bagai angkonyai sini tibahani joto sini TPF tai sungno hamjak tonai rok omon kok kesanai je jaga boi sini TPF peaceful gathering khaitamo jaga peaceful koksap khaitamo jaga tini oba haike je TPF motorok je bebe yagrmani belai sedang masija belai gundami khaipekia omon bagi sung next time boni bagai sung jobram ready নরংনি যে মানি রক তাম তাম দেরাখা সাগরক দা দুকুমান্ডা কেব বদই sungno borok je jaga meeting khaitamo jaga sungno borok reply kan keseng baksa kelai dukumangka baksa yakungrok kesaka ani bu yakung kesaka yakung pawo busu pawoi engkau pore tai bike rok je nogo bike tomoni bike tontomoni borok bike rok sobai bike na je norok কয়টা রক বাইক বাইক না bike atta sobai jaka tanki rok bokok jaka tai headlight rok indicator joto borok sobai bike oba haki borok sini borok ni je bike tomon joton sobai klangma kya ta obo sini borok simia tai oja nok phangroni bike suru borok sobai kya oba haki borok belai selangma sisa tini borok belai kas selangma sisa kas khake borok oba hayengkai tipra motha podun je tipung bai je tipra motha asmeni borok oba hayengkai borok bisin dindi gelak tamkai borok do borok sitongka tipra motha ni oxygen truk pai tongka produt bo jiboni je sika je TPF no malia boni bagi bini oxygen pai tongka boni bagi tabu TPF sing yak nani bagi borok sengu নরকে যে তিনি প্রোগ্রাম মিটিং খাইমেনি নাকি লোকথুম পান্ডরা নাকি কোন গভর্নমেন্টনি অঙ্গ নাজাক পারমিশন ya om sengjas gorwa sini khanan bagi program bagi sing tini sengjas khanan program sini khanya bagi kisa kok sap laimani si or kuno gathering buya kisa kok sap khalai laimani khanani program to yi asungno বমু প্লিজ ani bu pintu debroma designation kai official secretary tai judicial team chief secretary